Si has visto la película Jurassic Park o Jurassic World, no es extraño que pienses que el Tyrannosaurus Rex rugía un poco como un león, pero los dinosaurios no eran mamíferos, por lo que probablemente no sonaban exactamente así. Los investigadores no saben mucho sobre cómo se comunicaban los dinosaurios entre sí y cómo sonaban. Algunas cosas del mundo del cine son ciertas, pero no todo se puede creer. ¿Por qué es tan difícil de entender? Cuando los paleontólogos encuentran fósiles de dinosaurios, son solo impresiones del esqueleto. Los fósiles no nos dicen nada sobre los músculos del cuerpo ni sobre su aspecto. Annette Hogstrom es paleontóloga de la Universidad de Tromsø. Sabe mucho sobre dinosaurios y otros animales antiguos. El sonido no se conserva. Muchos de los sonidos que emiten los animales están relacionados con su comportamiento, del que sabemos muy poco, explica a Science Norway. Amplificadores de sonido en sus cabezas. Ha habido muchos dinosaurios diferentes a lo largo de la historia de la Tierra, y probablemente emitieron muchos sonidos diferentes. Por ejemplo, el dinosaurio Microraptor era aproximadamente del tamaño de un cuervo. Los investigadores creen que tenía plumas y podía deslizarse desde los árboles. El enorme dinosaurio Patagotitán podría medir casi 40 metros de largo. Por favor, no te olvides de dejar tu apoyo dejando un like y comentando en la descripción del video. De esta forma, podré seguir con este proyecto. Tenemos una mejor comprensión de los sonidos emitidos por los dinosaurios con pico de pato, como el Parasaurolophus. Estos dinosaurios tenían una larga cresta en la cabeza que albergaba tubos de aire que funcionaban como amplificador de sonido. Los investigadores han descubierto cráneos intactos de estas criaturas y los han reconstruido. Los tubos de aire funcionan de manera similar a un trombón y producen una variedad de sonidos, explica Hogstrom. Dinosaurios chirriando. Pero hay algunos sonidos de dinosaurios sobre los que los científicos saben aún más. Aubrey Jane Roberts trabaja como paleontóloga en el Museo de Historia Natural y dice que los investigadores han encontrado fósiles que se destacan de otros dinosaurios. Ella explica que entienden bien cómo sonaba el dinosaurio blindado Pinacosaurus. Esto se debe a que los investigadores han descubierto partes conservadas de la laringe del Pinacosaurus, donde se producen los sonidos en la garganta. Los investigadores han comparado la laringe de este antiguo dinosaurio con la de las aves y los cocodrilos modernos. La laringe del Pinacosaurus probablemente era capaz de producir una amplia gama de sonidos, retumbos, gruñidos, rugidos e incluso chirridos, dice Roberts. Colores peligrosos. Pero los animales, los lagartos, los pájaros y los humanos no se comunican solo mediante sonidos. Algunos animales también se comunican con los colores.
Hogstrom compara a los dinosaurios con otros reptiles que utilizan colores para comunicarse. Sabemos que ciertos dinosaurios tenían plumas y muchas de ellas eran de colores brillantes. Estas plumas podrían usarse para enviar señales tanto dentro de su grupo como a otros fuera de él, dice. Un sonido que puedes sentir. Aunque los investigadores todavía no están del todo seguros de cómo sonaba el Tyrannosaurus Rex, han desarrollado un sonido que creen que es exacto. Al combinar los sonidos de animales que consideran similares, han producido un sonido tan profundo que los investigadores creen que podría sentirse en lugar de simplemente oírse. Roberts comparte cómo los investigadores estadounidenses crearon este sonido. Usaron lo que sabemos sobre el esqueleto del T. Rex y lo compararon con los esqueletos de cocodrilos y pájaros. Utilizando los sonidos de un caimán chino y del pájaro abetoro euroasiático, han creado la voz del Tyrannosaurus. Aunque probablemente no sea el sonido real, probablemente esté más cerca de lo que se puede escuchar en Jurassic Park, explica. A continuación, les dejaré algunos sonidos de dinosaurios. Para finalizar, no te olvides de activar la campanita y dejar tu Dino Like, así me ayudas a seguir creando más contenido. Sin más, nos estamos viendo en un próximo video.